una guida molto, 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 molto. Sta rendendo la vita difficile a tutti. Una performance. col numero 10, Visco. Per recuperare tutta la giornata. Vediamo che Sostenuto. Mentre Lana sta finendo la sua fatica odierna, numero 3, Lana Simone. Categoria driver terra, categoria C, secondo classificato col numero 2, Bovo Marco, numero 370. Secondo classificato, bravissimo.